Manipuri Wari Pambi senena tabiriba pumnamakpu amuk hana taram noksari ngasi amuk mayamgidamakta anauba wari masa ama puduna laksari wari masa sigi maming Ningsing Fura hairiba wari masa sini wari masa sigi ayiba Debachan taminarasi wari masa Ningsing Fura. He Isor makoibu ngakpiyu makoina tawriba fattaba thabaksin adudagi makoibu kanbiyu. Nauna saba Ningsing Fura aduda ningthiba mayekna tharibado mahak pai. Kanagumba khut haiba amana khut changna iraba mayekni. Khalli iriba mahakna mara lairaba makoibu isorna ngakpisanu haina thamoida ningsingduna wahaising ase ikhibara. Natraga ihalliba kanagumba mahak aduna mara lairaba makhoi ado ngakpikrabara. Thongda kok kok thilakpada makhol aduda khangpret khangi kaka kaka angang masra amagi khonjelni. Pung kaya taridano khangdi haujuk phawbu mapanda numitki mangal laidi. Pung ahum natraga mari taramba yai. Itantana khummi Sanathoi kari taure tu yengune aigi furit mamana laibiriba. Sanathoi horen ko na yenglasi kaka thabak yamna siliye. Sanathoi do hande amuka su thongda thinduna kaurai horen numidang kaka nang halakadra. Mahak khumde kada adum tumina lai mapandagi amuka su laurai kaka nang numidang kadai chalino thong hekta londuna lairido. Sanathoi gi wahang mayam aduda mahakpu amuka hena tanthale tuminna sikna laibani mahakna pambati. Sanathoi maramokpani malem nganbaga sanaroro horen kakaga wari sasi. Malem nganbadi school halaktri itomta kamaini sanaruduino. Atopa khonjel ama laptakna tarai Sanathoi nangne lapna chatkinu ko saloi e mama isadi maramokpani horel asapot su leidoini. Sanathoi gi mama na hairakpani mama kakasi nungthilsida tumli male aigi furitse yengu yadreba. Sanathoi na khonjel hauna mama tana naba hai. Mama masagi marakta magi war yauksilakpadudadi mahak mana singalai. Sanathoi nangbu kakada amuk yelabro sathokinu laose. Handakti angangdo thongda amuk thilakidre khongthang kupna thangduna chenkhibado mahakna tai. Syam sire ngarang masakhangdaba kharana nongoina kaptuna halambani. Kari maramgi mahakpu kaptuna halamliba kananasu khangnade adubu mahak khangi. Syamgi maraldo mahak khangi. Adum oiduna su mahakna adu hakpa dandi ama fangani aibasimadi mahaki thajabagi wangmadani. Amaromda masina mahaki di farabani karigi mahakna asuk kuina sangsarasida hingduna laikhigidawribano. Hapchatnaraba punsi marel ama puraduna karigi samasa sibu mangthokadawribano. Iseng sengjaba punsi kaya magi anaiba iseladuna karigi tinsingadawribano. Mahaki adugumba anaiba iselak aduda luptuna mangkhiba punsi kayano. Aduk luna tinaba marup aduna ikhang khangawduna sikhibaduda mahak mamitagi pitade asiba hangba chalude karmasu yaurude. Amukti khalai mahakto magi siramdai mikup aduda khalamgadra fattaba tauba makoibu isorna hakna ngakpiyu natraga mahak masamakna isorda nijaramgadra. He Isor aibu lausinbiro mahaki Ningsing Furadana karamba wahaibu iramgadage. Asibabu di mahakna taram taram kaidaungida lausilamloi nong masu sigadawre haiduna manakta laklaga suru suru naiduna kutta laijaba lupa chani khakto namduna puraga chatkhi. Mathang numita manakta laktuna hairei upai laimanda taubani nang thengnaramdrabadi ai siramgani. Kadaidagino puraktuna paisado amuk sinarami adubu tasengna asibana magi thongjinda thillaraba matamdadi mahakna taramna lausindaba ngamligadra. Numidang wairam makhoi punna punna chatpado ahanbadadi mahak kaya hainana thoklamde. Syamna lamjingduna mahaksu makhoigi punaba haurakhi
नुंतीगी नुमिदांग वायरम खुदिंग बॉबीगी होटल दा मखोइगी पुनफम ओय मखल मखलगी वारी साई हौजिक्ति महक नाइतोम लैबा हैनदबा हाइबदो ओइरे नुमितकी मंगालना साइथरक्लबदी होटल अदुदा खुद हत्तुना कौरक्कनी तंदे मांदे उइरुम महकना होटल अदुदा चत्तबा ngamgadra रबीना सुमना हाइरक्लोइद्रा हेरा नुपा मांदबा पुनसीबु अदुक वाना येंगबा बॉबीना अमुक मखा तारक्लोइद्रा अखोइदौना नुंगाइबा कना लेरमगदगे नुंगाइबा फंगदना सीगदबगी सरुक नुंगाइ थोकदबन हिंगलिंगैसिदा अदुबु महकना उरकनी युमदा लापना लैहौरिबा मागी इमा अदुगा नाइतोम याउबी मागी मसल अमदी मनाउ नुपा मागी ममाना तत्तना मंगोंदा हाइबा वाहिसिंग अदो निंगसिंगलकनी असौबा नंग मी ओइदबा यादबनी ननाव असिसु नसल असिसु नंगना सेमगदौरिबनी मरक मरकता हेक हंगलकनी नंगी लाइरिक तंबसिना कयाम वालिबनो थबक थीनबा तौरसी पुमनमक असिना महाकु मतम पुंबदा नुंगाइ हनबा ngamde अनौबा ममानबसिंग पुल्लुबसिंगसु माबु हेना अवाबा पीरबोइ निंगी अदुबु महक याउदबदी ngamde नुमिना साइथरक्लबदुदनी महकना कादगी मपान थोरकपदो मौसागु महक बॉबीगी होटल चटके हाइना थोलकपा नत्ते नुमित खरनीगी ममांगदगी महक होटल अदुदा चलुद्रिबनी अदुबु नुमिना साइथरक्लबदी महक कदाइदनो अमा हेक्ता चनिंगलई इनक नकना सनाथोइना लेपलदुना हाइरई कका कदाइदनो महक नुकनिंद्रबसु खजिक्तंग नोई सनाथोइदा ओनसिंदुना हंगी कदाइनोने नंगी फुरित ममाना लैबी हाइबदुदी ममाना अमुक थमजिनबीख्रेंगो हयेंग ओइना लिलु हाय महक मखा ताद्रे अङांगदो मागी ममांगदा लेपली मौसागा मानदबा अङांग अदुगी सकफम अदो महक उई करिनोमा युवाट वाटपगुम तौई सनाथोइगी खदांगदा तपना पाइरगा हंगी सनाथोइ नंगी नागी सनादुदी इसुक सुक्थना सनाथोइना खुमलई ममाना ngasai लौथोख्रे करिगिनो अदुदी नकना अङांग अदुदा हंगी सना थत्पा थोई हाये ममाना अदुना स्कूल चटपदा सना थत्किदनबा ममाना लौथोइबा नुमित खरनी सिदा थोखिबा अकीबा अदुगा तुकुच्चबा थौदोक खरदो महक अमुक निंगसिंगदबा ngamlakte सना थोइना अमुक मखा तारई स्कूल चटपनीना सना यानगनु हाय ममाना स्कूल चटपदबु सना थत्किद्रने कका महक करिसु खुमदे कका सना थत्पसिबु मीरो सनाथोइना हंगलई इसम चंबा सनाथोइगी वहंगदो मंगोंद मचिन थौरबा तिंखंगना थिनबगुम युरई खंदेबो सनाथोइ आइदी ममाना हाइङो मकोइदी मी नत्ते चुरान थाबनी चुरान थाबसी कमदौबुजानो कका खजिक्तंग नोकनबा होनरगा महंगना हाइ सनाथोइ तंगबु चुरान थाबा कीब्रने आइदी कीदेङो आइदी हेक्ता फुदोइनी नुपानबु कीबा होनदेदा लापतकना ममाना कौरई सनाथोइ लाओ नुमितारे चथोख्रनु अङांगदो खोंथांग कुपना थांगदुना चटखी का हेक थांगनबदा लैबा सनाथोइगी इमुंगनी महकी मरी मता करिसु थोंगनादे काइदोंफम पुल्लुबगी अपिकबा मरी अमदी थमोइ चेली असिनरा सनाथोइगी इहांग हांगबा मना उरुरगा महकी पुकनिंगी फिबम खंगोंग होंगबगुम तौरिबा अदुगा करिगिनो महकना नोकपा ngamkhidriba राशि लैबा सना मसा अनिदो उदबदा अङांगदुगिदमक्ता मिनुंगसी पोक्लिबा नत्रगा पुंगनिंगी सेंगदबा सक्तमदो उथोख्रे हाइना सिंगनबदगिरा हाइफों खंगदे पोसंगबम लौमदा अपिकपा अङांग अमा नुमिदांग वाइरम सानबा चटखिबदगी असिबा हक्चांग ओइना ngarang ayuk सिंखोंगदा फंगखी पावसे तादबा यावरमलरोय अदुना ओइबा ताई सनाथोइगी ममाना मसागी मनातगी सना लौथोखिबदो नोंगमा रबीना नुमिदांग वाइरम अमा चटमिनरुसी हाइदुना चटलुबदो लमलोंगदा लैबा सना साबा दुकान अमदनी महकना पुथोलखिबा अपिकपा सना अनियदो अङांग मसा अमगी सोइदना ओइरमोइद्रा कदाइदगिनो करमना महकना पुरकलिबा महक मदो हंगखिदे सुमनगी मकोइना पामखिबदी अपिकपा सेनफम अदु खक्तनी अदुना महक करिसु हाइखिदे नोंगमसु नुमिदांग वाइरम अदुदा नत्रगा महेशना वाफम अमा हौदोक्लंबदो अदुबु मदो महक चटखिदे
Haujikti mahak Bobigi hotel aduda chatpa phawba ngamdre. Apikpa angang makhongda khongji khongthang khuding nungsiba khonjel na ithak hawalamlaga Sanathoina chenkibado magi nakongda ninduna laihawi nungsiraba khonthang oina amuksu khalai apikpa angang maraibak thirabadugi kana laitraba asikpa mafam aduda apikpa angang adugi haksang aduna malem prithibigi masai konda ingna sikna malem laisaga amata oina sanari lairang singa amata oiri mahakna kanabu aruramgani pamjabani mahausagi tampakta sanajaba ningjaba thungjabagi maithongda momon noklam loidra Taibang maya sangraba maktraba thawai aduna taibang mapugi masai konda nokna sanajaram loidra hairam loidra pap chelaba thawai adugi damakta he ishor ngakpiu makhoina tawribado makhoi masana khangjadabani makhoibu ngakpiu pap kayadagisu makhoibu kanbiu adubu syamdi magi haksang malem laisada tinkhre magi thawai aduna taibang mapugi laikolda nokna laijaba ngamligadra kari haina paudom lamgani aina maram oidana mioi kayabu matam chadana asibagi amamba guhaduda langthakhi aigi khut asina samjaraba thawai kayabu punsigi kaunamlaroidaba awaba kaya pikhi asumna hairamgadra torel mapandagi nauna sabada ngairiba ningsing Furado Thabalgi sengaba mangal aduda ubada mahakwa amata ngangba thokte apikpa nungsiba Furado maduda yauri nungsiba amadi ningsingba wahai sing aduna murti gum chongthoktuna sanari nisana lakalaba ngasigi khunai asida piklaba senpham kharagi damak pikliba angangi sana phawba thatpa ngamba makhoi adugi thawai sing aduna siraba matungda lairem lenda nungaina leramgadra adubu ningsing Fura adudadi mayek sengna iri he ishor makhoibu ngakpiu makhoina tawriba phattaba thabaksing adudagi makhoibu kanbiu